交流会の連中か。そこどかんかいボケ。またお会いしましたな、キリュウハン。ここから先は一歩も通さない。今日はリュウジさんもおらへん。ハンさん殺す気で思いっきり暴れさせてもらいますぜ。やれや。交流会の連中か。大悟。交流会か。はい。ププププ。nii .おはよう、キリュウハン。葬儀の日に殴り込むとはどういうつもりだ。うちの若いもんは血の気が多うてかなわんわ。やめ言うてんのに勝手に突っ走ってしもうたんや。ほんますまんことしたの。どの面下げてきたんだ。寺田藩には昔よう世話になったさかい証拠をさせてもらいに来たんや。おめえの証拠など受けられねえ。とっとと帰れ。さっきからおっかない顔しとるけど、あんた何者や。若頭代行の柏木だ。ほんまでっか。わしはてっきり葬儀屋のおっさんかと思ってました。まあ人手不足の登場会さんならしゃあないかもしれませんな。死んだ会長はよそ様の組からヘッドハンティング。会長代行は未亡人のおばは。こないな組と喧嘩してると思うとチートばかり投げてきます。寺田会長ぶっ殺しちゃうわ。てめえの仕業だろうが。おう兄ちゃん、この前の勢いはどこに行ったんや。畜生、ぶっ殺してやる。合田会長はどこにいるんだ。空気のええところでゆっくり休んでもろてます。目的は杯を阻止するためか。せえ、天下の近江連合とこんなヨレヨレの組が杯交わすなんぞバランスが取れへんやろ。てめえ喧嘩売りに来たのか。ちゃいますねん、ちゃいますねん。今日はほんまに寺田藩を弔うつもりで来ただけです。それにわしも人の子や。厳粛な葬儀の場でドンパチやるほど。on nüüd ta nagu lõpuks reageerib. Tere lollakas siis korra raisk.香典です。お納めください。交流会の金など受け取れん。登場会は1年前にタカが100億のことでうちわもめしとったやないですか。銭に困っとるんなら素直に受け取った方がよろしい。 kui sa Sander mind kuuled ja sa ei saa aru, miks asjad ei tööta, siis pane oma Discord kinni, Discord teeb update'i ja siis peaks töötama. Mis ei tööta? Ikka töötab seda, okei. Jah, mul on juba okei. 親はね、どんなに出来の悪い子供でも可愛いもんなのさ。
けどね、これだけ筋違いのことをされちゃ血のつながった親としては死ぬほど情けないはずだ。 Oh shit, see asi tuleb veel Youtube'ist ka viitega ju. わしと親父はチーナとつながっておるんだ。 sa kuuled ennast Youtube'is tagasi, jah? お互いに憎しみの感情だけ。あんたも大変やな。出しゃばりなおかん持って。てめえ、今日はもうお遊びはなし。お邪魔なようやし、そろそろおいとまさせてもらいます。そうやな。3日やな。3日？ええ、わしらもその間はもうに服させてもらいます。せやから3日後、再戦と行きましょう。再戦だと？そうや。もうこれ以上ごちゃごちゃせんと一気に片付けましょうや。カムロ町に血の雨降らせたります。せやけど、うちには礼儀知らずのおっさんがおるからの。多分今頃、カムロ町のどこぞで派手なパフォーマンスを繰り広げとるはずや。礼儀知らず？誰だ？戦国へ。戦国？なんやこいつ。ねああ。ああ。え。うん。Good. In our link below on Spotify. If you also want to make any of your own custom mixtapes on Spotify, you can send us the link to the email address below. Yes, we definitely want to hear from you all, and if you enjoyed this, you can
時間食っちまった。いらっしゃいませ。Aga kallid load on. Tuhat jeeni nagu nalja läinud. Sa iku ka. ありがとうございました。Minu meelest on see juba jumala hea, et kuradi kõnnib vastu lauda ja siis koperdab. Mingi teine tüüp koperdas otsa tulla. Ma mõtlesin, mul peaks selle viimase Yakuza nüüd ette võtma, kui see on turn-based. Kõige selle mängu point on nagu see, et on nagu Street Fighteriga lihtsalt nagu story-based. Täpselt. Sellepärast mulle ei meeldi. Ma võtsin ta mingi aeg ette, kui Omarile meeldib see Yakuza seeria. Ja siin spin-off, mis ma andsin. See nagu paistis äge. Siis ma võtsin, ma hakkan nagu algusest peale, eks. Võtan selle esimese ette ja kurat, käia. Nagu kaklusmäng, ega puhas kaklusmäng reisk. Story'ga kaklusmäng. Ja no ei istu mulle see. Aga väidetavalt see kõige viimane Yakuza on turn-based. Ja turn-based asjad mulle meeldivad. Et see on nüüd Game Passis ka, eks. Peab mingi aeg ette võtma. Suvanetegi ülejäänud Yakuzad. See on normaalne tekkene. Aga see on, ma lööks ühe mingi rusikoobiga kõiki kogu astuks eemal, nagu Jan, vaata, odaga. Mingi Peppu jookseb järgi. Osai wa Kiru-chan. Sengokumi no heitai zuin butaushita de. Misa, yakusoku yatta kara ne. Chanto 守ったで。ああ、それよりはよ登場会の本部に戻るんや。なぜだ？連中街中でヘリ飛ばしたり兵隊を行進させたりしたんは桐生ちゃんをここにおびき出す。Silt oli küll XS juures minu meelest. 目的は本部を乗っ取ることや。本当か？ああ。 Mis sest vist panin ta isegi alla laadima.
Stream on. Pean hakkama vaatama, mõtlema üldse seda korraldada, mida üldse teha. Ma pean Xbox ikkagi ära saatma neile tagasi. Läks katki juba või? No ikka see vana asi, see võrgukaart ei tööta nagu peab. Võrgukaardi maksimum speed on 80 megabitti sekundis. Palju sul see ühendus on? No mul on 5 sotti ühendus. Siis ma kui enamus aastusega istun wifi taga selle pärast. Razeri i3 on ka praegu või? Tuleb pärast Capcomi. Okei, see on see mingi pre-show vist või? Peppo ei jõua nii kiiresti järgi osta. Hakkasin telekast otsima praegu Meile Meeldib, kirjutasin Meile ära, siis tuleb Meile kuulub see päev, Meile tuttav on üks britt ja siis tuleb Meile Meeldib Mängida. Ma pean mõtlema, et vaatama pärast, et kas need poisid tõusevad täna veel üles või panevad nüüd hommikuni välja magamist. Oota, kus see kuradi live on nüüd, ma ei saa? Live? Stream, sorry. Vaata nüüd. Okei, olemas. Excited to unveil a brand new title from Square.
One punch knockout. Teoreetigi intrigeeriv. 反応としては確かに敵はものすごい勢いでnoh, mis toimub? Tarmo jättis meid maha, reetis meid. Läks Janiga striimi tegema. Okay. Aga siis saab talle ülejäänud elu puid panna. Paras ahv, ma ütlen. Mölakas. Omare, ühesõnaga, kui sa muidu Discordi tuled, siis sa kuuled seal Sandrit ja teisi ka. Ma tegin täna lahti, et kõik, kes tahavad Discordis mõlaga joinida. Sa lõpetasid selle ära, jah? Kusjuures jumala veider on nagu see, et tahad nagu mingisugust konkreetse mängu lõigu kohta midagi öelda, siis vaatad telekas nagu mingi 100 kaadrit eespool ja siis jääb nagu kõik ütlemata. Also, there's a character in there named Herlock Sholmes. I mean, that alone, I'm just like, I'm exactly. I was like, I love this, so I'm definitely here for it. It's so smart, right? Yeah, you'll be getting it, of course, Ace Attorney, the Chronicles here, the great Ace Attorney Chronicles, 2 games that were released in Japan, finally coming here on July 27th. And it's about time, ladies and gentlemen. This is what you've been waiting for, right? The Capcom presentation is starting in 5, 4, 3, 2, 1, go. Go do Capcom. Welcome to the Capcom E3 Showcase. I'm your host, Rachel Querico, aka Seltzer, and I'll be your guide as we walk through the latest releases, news, and updates from Capcom. We'll hear from the Resident Evil Village team, share some news from the world of Monster Hunter, and get the latest on Ace Attorney. Then we'll wrap up with some updates from our friends at Capcom Fighters. So what are we waiting for? Let's get started. Our first stop today, Resident Evil Village. The Resident Evil franchise continues to pioneer the latest and greatest in survival horror. The team has been blown away by the response to Resident Evil Village, which launched last month. It brought the world another chapter in this decades-long story as the franchise celebrates its 25th anniversary this year.
I'm honored to be able to introduce Tsuyoshi Kanda, producer on Resident Evil Village, with a special message for the fans. Another time. Bye-bye. Tarmot ei ole kahjuks siin hetkel meiega, et muidu Tarmole on hunnikus 5 kraami tulemas. She's everything to me. I think it's time you left. Minu meelest ka, päriselt ka, ma ei saa sellest vaimustusest aru. Ma ei ole sellest vaimustusest kordagi aru saanud. Hi everyone, my name is Tsuyoshi Kanda, producer on Resident Evil Village. I wanted to take this opportunity to thank everyone who's played since we launched the game in May. We hope you're enjoying this new chapter in survival horror. As a reminder, everyone who purchases Resident Evil Village will gain free access to our online multiplayer title, Resident Evil, where players go head-to-head with their favorite Resident Evil heroes and bioweapons. I'm now happy to announce that Resident Evil REverse will go live next month across all supported platforms. So head into the fray to celebrate the Resident Evil 25th anniversary. Thank you, Kanda-san, for that wonderful update. Next up, some long-awaited news from the world of Monster Hunter. Whether it's adventuring alongside monsters or battling them with friends, we've got something for you. First, let's dive into the brand new story-based RPG entry to the series, Monster Hunter Stories 2: Wings of Ruin. This was his fate. Nüüd hakkab seda japsi rämpsu viskama. Red may have been strong and skilled, but against the awesome power of nature, he was merely a man. He never stood a chance. All around, things just kept getting worse. But I heard that Guardian Ratha had survived and returned to Hekolu Island. I went there to see Red's old monster again. Then, of course, that's when I met you. You were given Red's kinship stone and now a Rathalos egg. This is destiny. This is the legendary monster, Ray's Wing Ratha, the monster with the wings of ruin. It's said that a beat of its wings can bring about waves of destruction. Many people believe there's a connection between the strange happenings and the wings of ruin. The pits are appearing everywhere, and they're emitting a strange light. What's this whole idea of forming kinship with monsters? How do you control them? It's not about control. Monsters help riders of their own will. And the bonds between monsters and riders are just like your bond with Tsukino. What kind of power does Ratha really have? Why are all of these pits Ciao, appearing? ciao. And who are those people who want to take Ratha for themselves? All I have are questions. If there's worry or doubt in your voice, Ratha will become anxious too. He needs to know that you will protect him no matter what. I can sense the flames of his life force within me. Ott lihtsalt spoilis ära praegu kogu Resident Evil'i mulle. Normaalne. It's too much for his body to bear. A voice.
riders can bond with monsters. Surely you can groove with fellow humans. They have the power of kinship. They're friends, they're monsties. Humans carry the strength of everyone they meet. That makes them strong. My friends here taught me that. I believe in the strength of humanity. Monster Hunter. Tundub nii tiip olevat, et me pole teda kunagi kuskil mängib. See on jumala vaikne, et Eerikul ratsub niisugune semi praegu. Noh, see on Tarmo Meema. Ei oska siin kumbki eriti kaasa rääkida. Sukino! Looks pretty epic, right? And how about that announcement? The canine companion Palamute from Monster Hunter Rise will be joining Monster Hunter Stories 2 as one of the new monsties in the first free title update coming soon after the game's release. You can get an early peek at the game with the Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin trial version starting on June 25th, which also carries your progress over to the full game release just a few weeks later on July 9th. That's not the only way to join the hunt. Millions of you made Monster Hunter Rise a huge success earlier this year. And we have even more content coming, including a new collaboration on the Rise. Let's find out more. Kuulge, tegutsege kiirenile, saab üritus kohe vast läbi juba. Näidatakse terve üritusaega Monster Hunterit nende. Is no runt. Moon's blessing emerge. Get ready. I have a good feeling. What will it be? Moon's blessing emerge. Kes see kus kajab? Ai, Omar korra kajas telekas. Saan aru, et see on nüüd siuke full Monster Hunter show siis või? Mul läheb nii välja, et see suhteliselt lühike saade, nagu ma sain, nii et... Capcomil peaks olema näidata küll ju. No. Ma ei tea. Resi näidati ära, Monster näidati ära, mis neil veel on? Neil peaks näitama Resident Evili VR-i, oota, selle näitasid ära juba või? Ei. Seda ei ole ju välja kulutanud veel, jah. Aga okei, siis äkki ei tule. Sa mõtled seda Village'i VR-i või? Ma ei tea. Ma tean, et seda mingi Resident Evili VR peaks tulema. Ega seal väga palju variante ei ole, kui nad just ei tee ühest või kahest või mitte ühest, kahest ja kolmest. Ma loodan, et mul naabripoissis ei vaata seda, mida kui Trumpi mõlevad suurest rõõmust. And so, Capcom has in store for us this July. Fans of Phoenix Wright will have new chapters to explore the release of the Great Ace Attorney Chronicles. North American and European future attorneys will finally be able to get their hands on the Great Ace Attorney Adventures and the Great Ace Attorney 2 Resolve, which were previously only available in Japan. You'll travel back in time to the late 19th century Japan and London to play as Ryunosuke Naruhodo, Phoenix Wright's ancestor, in this action-packed prequel. Now, let's hear more about the story. So then, let us unravel this mystery.
Tarmo saaks siin fännata ja leilida ja... Puhast oma saada, jah. Sellepärast ta Janniga rääkski, et sinna streami tegema. Täiesti aru saada. Jann vist fännab ka seda kraami. No Monsters, nad mängivad koos, jah. Jaa. Jään naljad, Sherlock Holmes. Sest litsentsid ja nii edasi. It would seem the truth is now tantalizingly close. Sherlock Holmesile on litsents või? Seal ma olen kuulnud seda, ma täpselt ei mäleta, mis teema see oli kuskil mingis riigis, iseenesest on ta nii vana, jah. Aga seal on... Ma ei tea, ma tõesti ei mäleta, ma kuskilt kuulsin seda teemat. Aga täiesti selgelt see on selle pärast. Sellepärast, et igaüks kasutab selle nime nagu vasakule paremale tänapäevale. Muidu oli, mis ta oli, mingisugune 70 aastat pärast autori surma, kuskil niimoodi. So we have 10 new cases and 8 mini escapades where you can take on the role of a defense attorney. Now, we all want to see some gameplay, right? Let's take a closer first look at 2 gameplay features new to the franchise in the Great Ace Attorney Chronicles: Dance of Deduction and Summation Examination. Vaane tüdruk ta peab rääkimise ajal ka veel naeratama, see on päris vaevaline. So this is the capital of Great Britain. Where to? The Supreme Court in Whitehall, if you wouldn't mind. The Capcom team is thrilled to present 2 new gameplay features, Dance of Deduction and Summation Examination, coming to the Ace Attorney series. Ei näe. Ja aastal 2014 Sherlock Holmes is now officially off copyright and open for use. Ma arvan, et see sari on vanem kui 2014. With the help of Ryunosuke's legal aid Suzato and the brilliance of deduction from Detective Herlock. Mõtle, kas see detektiivikas on ka süke... Vaatad ekraanid seda teksti ja klikid next. Loomulikult. Ta on jah süke, ta on, nii palju kui ma tean, ma ei ole muidugi mänginud ühtegi. Aga nii palju kui ma tean, see on visuaalromaan pluss siis detektiivi teema. See on nagu see, ma räägin, et see Nintendo Switchi see detektiivikas, sest ma lootsin, et on mingi kõrdi mõisatuste lahendamine käib. Oleks siis vaata, et saaks vaadata rahulikult, eks seda siis nii nagu ma seda taverni, seda pool seksikate tüdrukutega taverni mängu vaatasin, eks. Et aeg-ajalt tuli mingi valida, eks, mingi erinev variant, aga enamasti oli lihtsalt vaatast. Aga sellel jah, seal detektiivikal on nagu iga teksti järel peab klikkima, et ei ole võimalik panna auto seda nexti. Nüüd ma saan aru, miks mulle japsi rämps ei meeldi. Seal nende mängudega tekib epilepsia oogri. Miks seal? Seal tegi küll epilepsiat rohkem kui kuskil mujal. No, iga mingi kaadri vahel on mingi valge sähvatus, mingi täiesti totter. Siis mängi Cyberpunki. Ma üritan aru saada, kas see valge välgatus on tõesti nagu mängus sees või on see mingi montaaži värk, aga ei, nad lased mingid seelid on nagu järjest. Natuke veider, jah. See on, ma ei tea, mingi mängu eripärasid, mingi, ma ei tea, mingi mängu story'ga seotud on valged sähvatused. Veider.
See on see $1 miljoni efekt või? Oota, nad lihtsalt raiskavad oma aega selle näitamisele sinna järjest. Ikka väga pikalt näidatakse seda. Ühesõnaga, neil lihtsalt ei ole midagi näidata. Mingi nii lihtsalt. No midagi head kindlasti jäetakse lõppu. No näed, metsik reviil, näed. Haveme tagant tuli välja... Pavlova. Päris kena Pavlova näeb välja, ma peaks ütlema. Old Man's Identity. Kõik karakterid, kes ei ole vanamees, räägivad silmad kinni. In courtroom battles, players will attempt to convince 6 jurors of the innocence of their client. Their progress will be displayed and represented by 2 bastardoöötavad on üritanud valge sävatusega asja dramaatilisemaks teha. One white representing a not guilty verdict. Objection! Examination. Take a stand to face off against the jurors. All of whom provide explanations as to why they've reached their guilty verdict. You'll have to identify conflicting statements and sway the jury in your favor. Examine each statement ma mõtlen, siin on vähemalt see mõistatuste lahendamine, et põhimõtteliselt vähemalt selle poolest võiks see sulle sobida. Eks siin on lugemist. Mulle osade nende mängude suhtes, nende Capcomi asjade suhtes on käib närvidele see, et voice actingut ei ole väga tihti. Noh, eks ta on nagu on, selle karjub karv. Selles see Monster Hunter World oli ikka väga jupe. No kuule, kaua võib raisk. Yakuzates on ka nii ja naa, mõnikord rohkem, mõnikord vähem. Põhidialoogi vaheklippides on muidugi ikkagi täis häälenud. Natuke Eerik, sulle peaks Juka Leili meeldima ja seal on ka see voice-over sükkel naerapuruks. No kui on voice-over korralik, siis on hea. Ükskõik mis tasemel ta on. The Great Ace Attorney. Nad on excited. Nad on excited, see on tore. It already seems like I have a bunch of games to catch up on. There are some exciting new adventures and titles to look forward to. That's a look at the new premieres from Capcom. But what about esports? Let's close out today's showcase with a few words from 2 of the stars of Capcom fighters, Rob TV and Vicious. They'll tell us what's been going on with Capcom esports, including updates on the Capcom Pro Tour, sellel hetkel, kui me siin räägime versus see, millal ta telekasse tuleb, täiesti ulme viide. Over to you guys. Mingi YouTube'iga, mingi pool minti. YouTube on jõhker, jah. Selles mõttes Twitch on mingisugune 4-5 sekundit. My name is Vicious, commentator for the Capcom Pro Tour as well as Street Fighter League, here with competitive Street Fighter 5 player and host extraordinaire, Hollywood, Rob TV. What's going on, Rob? Oh my goodness, Vicious. Host extraordinaire. That just sounds beautiful. It has a ring to it. And I think that's the perfect word to describe what we have for everyone today. Street Fighter 5, Capcom E3. It just feels right and you feel the electricity in the air. Nice! Nice! What? That was nasty! And there might be some people at home, Vicious, who don't fully know noh, ütleme nii, et see oli varem kui Take-Two. The long and the short of it is this. We travel all läbi sai vahepeal, ei saanud läbi, ei. Ma ei saanud aru. No, see on viimane asi põhimõtteliselt. See on lõpp, nad on e-sport. Mis tähendab põhimõtteliselt läbi. No, äkki ikka viskavad pärenikku lõpule. No, this is one last thing. Okei, there on one last thing, aga tähendab lõpuks. Natuke e-sporti. Nii palju uudiseid ja nüüd sporti. See E3 seekord ei ole ju mingi kohapeal publikuga, ta on lihtsalt nii-öelda... From undisclosed location, nagu nad seda defineerisid. Undisclosed location LA.
Igaüks teeb oma kodus. Neil on mingi stuudios oli, kui need väga hästi just kokku miksitud ei ole, siis need saatejuhid on sellega mingi stuudios. See, nende E3 saatejuhid, see küll jah. Aga mõtlen, et iga seltskond on ikka oma asjad ära teinud kuskil. Ja need, kes laivis teevad, eks me nägime seda teikt ju laivi. Oled sa kindel, et see laivis oli üldse? See võis ka lõdvalt eelsalvestatud olla. Kuigi ma ei tea, nad olid väga tõsiste nägudega seal küll. Võis arvata küll, et äkki need lugesid kommentaari. Hetkel ma olen Bastardoga täiesti nõus, et peale Microsofti eventi ei olnud mitte ühtegi, siiamaani mitte ühtegi normaalset eventi olnud. Valveril olid ka omad hetked, ütleme nii. Kus selles PC Gaming oli live? Seda ma tean. Microsoft paugutas kõige kõvemini, jah. Sellepärast, et PC Gamingus oli jooksvalt oli hääletus käis. Selle Gaming PC osas. Okei. Sest neil oli mingi 5 või 6 erinevat seda MacWarriori disaini ja siis nad lasid rahval chatis hääletada, et milline disain töösse läheb, millist on võimalik võita. Aga see oli jälle fail, selles suhtes, et hääletamist ma saan aru, et nad lugesid, okei, aga point oli see, et seda, et kuidas rahvas seda võita saavad, seda ta lihtsalt ütles. Ja seda urli PC Gameri lehel ei ole kusagil. Ja nad ei pannud seda üritusse ka kirja, kuhugi tekstina kirja, et inimesed näeksid, kuidas see url täpselt on, kuhu nad minema peavad, eks. See oli minu meelest järgmine siuke fail. Sony see aasta ei esine vist, on ju? Kes? Sony vist on nii ülbe, et nad teevad oma show. No neil pole mõtet seda kronida. Nad juba eelmisel aastal ei osalenud, eks. Kui sellel üle-eelmisel aastal, eks. Neil on oma state of play. Jah, täpselt, neil ei ole nagu absoluutselt mõtet. Aga nüüd ongi see küsimus, et nad ei ole midagi maha õiganud veel, eks. Ei ole midagi ametlikult õiganud. Peaks nagu vastu toimuma, Sony. Maha õiganud, mis mõttes? No nad ikka on õiganud palju. Ei, selles maha õiganud oma üritust tulevad, sest nad teevad suurema ürituse. Nende vastus Microsoftile nüüd. Nad vaatasid Microsofti oma ära, nad planeerivad natuke aega. On aega. Projekti juhtimine at its best. Ja on vaja ikka midagi korralikult vastu panna. This is the ultimate Street Fighter 5 experience. This is Capcom Pro Tour. Thanks, guys. It's been a really exciting season so far, and I can't wait to see come how on, this plays one last out on thing. the road to Capcom Cup. Viska midagi ägedat lõppu Check kohe. out Capcom Fighters' Twitch and YouTube channels for more information and to watch the latest matches. So that's a wrap for Capcom at E3 this year. Let's recap what we all saw. Resident Evil Village is back with the latest installment of the survival horror experience and RE-verse as part of the franchise's 25th anniversary. We have new adventures to embark on in the world of Monster Hunter with Monster Hunter Stories 2, Wings of Ruin, and Monster Hunter Rise. And don't forget to go back in time with the great Ace Attorney Chronicles to tap into the family history of Phoenix Wright and solve new cases. Finally, don't miss out on the esports fun. Make sure you catch the latest matches with Capcom Fighters. There really is something for everyone here today. But don't go anywhere yet. Join the conversation on Twitter and make sure you check out the Capcom virtual mul on YouTube'ist need mingid moodid ette, mida Village'iga tehtud on. Ma olen küll mõnusad kõvade naerdused seal. Thank you for being part of the Capcom experience at E3 this year. Ja jäi nutuseks. Aga noh, Take-Two'd ei ületa mitte keegi enam, mitte kunagi, mitte never ever, ma arvan. Usu mind, alati saab hullemini.
ilmselt fännid olid sillas, ega me paraku kahjuks ei ole väga sihtgrupp. Et kus see aga huvitav, kuhu jäi VR? No. Võib-olla Sony jättis selle prääniku endale. No, sest Re 7 VR tuli kõigepealt PlayStation VR-i peale. Ehk ei oleks väga ime, kui Re 8 VR tuleb PlayStation VR 2 peale, aga noh, sellega läheb veel mingisugune vähemalt aasta aega. Day 3 and I'm just feeling it, folks. I'm feeling it, yeah. Not gonna lie though, that certainly got me. Aga Reiser on pappi loopinud, nänni loopinud päris korralikult. No enne selle pärast seda Take-Two'd seal ju rääkisid ja toolid ja läpakad ja mis kõik veel. Keskmine mees seal kurtsid, temale need läpakad ei antud. Ma oleks ka tema nõkkar, eriti kui näki uued läpakad on. Et viimane Razer 15, et oleks võtnud küll. Mis seal on 3080, jah? Sul on kõik makse, parim, mida sa põhimõtteliselt turul saad on. Pole midagi, ma võtsin ka, võtsin HP maksi. Sama, mis see Razer 15. Aga ei, HP selle Omeni. Gaming ikka. Sama näed, mis selle Razeri viimane mudel nüüd. Lihtsalt odavam kui Razer. Kuigi ma ei saa sellest nende Ventika lahendusest ma ei saa aru. Ma ei saa, miks et selle niimoodi teinud on. Kui asja ei saa mõndada. Teil on oma soft on taga või? Et sul on nagu... Okei, ei ole nagu probleemi, eks. Sidest vaata settingutes igal pool on see, et autofänn, eks. Aga oma softil on neil peal on niimoodi, et... Oma softil on ka peal, et autofänn on. Aga point on see, et keskmine see standard variant ei pane kunagi fänni tööle, mitte kunagi. See masin võib maha ka põleda, aga ta ei pane fänni tööle. Mul on Alienware'il on niimoodi, et kui driver update või midagi tegema hakkad, siis tõmbab küll vahepeal need kuradi 2 vendikid niimoodi huugama, et mõtled, et põlli mul on laua peal. Ta tõmbab ka, aga ma räägin, et sa pead valima mitte defaulti asemel, sa pead valima kas nüüd siis gamingu moodi, performance moodi, kus on nagu kõik on maks, siis seal ta tõmbab vajadusel ventikat käima. Või siis sa paned casual moodi, et kus on see minimum mood, eks ju. Seal ta tõmbab ka ventikat käima. Ja sa muidugi võid defaultile veel käsitsi panna, et ventikad töötuvad kogu aeg, eks ju. Aga noh, sa ei taha seda, eks, et ventikad kogu aeg töötuvad. Noh, ma ei tea, võib-olla tahad ka. Why you're awake? Why the hell are you awake? Can you close the doors? Don't wake the brother up. We're going to have a ton more reaction to Capcom and what we thought. But first, you should sleep at least 1 hour more. Razer, take a look. Welcome to the Razer keynote at E3, the world's biggest video game convention. We have got an insane show for everyone today. We have come a long way here together. For gamers, by gamers, and today we're one of the biggest gaming brands in the world. We span hundreds of millions of gamers, from PC gaming to console gaming to mobile gaming. But what I'd like to talk a little bit about today, to kick things off, is PC gaming, something near, dear, close to my heart, and pretty much to talk about the decade of Mulle meeldib nende roheline. So in 2011, see roheline toon on äge neile. First true gaming laptop. Sulle meeldib Monster quite a bit of controversy back then because gaming laptops were not
gaming laptops in the true sense of the word. Bränd on neil väga hästi õnnestunud jah, selles mõttes iseenesest juba oma olemuselt müüb vaata hästi. And the Razer Blade was the first true gaming laptop in the sense it was läpakad on ka ilusa disainiga. super light and super powerful. Logo on ka, kus nad selle pihta on siuke keeli mütoloogiast jälle. The entire industry Iirist või Šotist. Follow in the footsteps of the Razer Blade. In 2013, we launched the world's thinnest gaming laptop. 2016, we invented the world's first Thunderbolt 3 external GPU. In 2018, we launched the world's smallest 15-inch gaming laptop. And since then, we've now got the entire Razer Blade family. Aga ongi hea küsimus, et kas see tinn on hea. No täpselt, kas mängu lõpaks peab väga väike olema. Või peaks seal olema natuke ruumijahutuseks ka. No, ütleme niimoodi, et kui ma Ilinveri ostsin, siis mul on see 15 R4, eks ole. Ja siis ma suht kiiresti hakkasin tahtma endale väiksemat arvutit. Vähemat või väiksemat? Ütleme, mitte väiksemalt, jah, see tollid on 15 on minu jaoks nagu siuke bare minimum, aga ütleme, kui sa kuskile lähed, siis seda kaasa väga võtta ei taha. Selles mõttes ongi, ma ei saa nagu väga aru, sest nii-öelda mänguri läpaka pointist, ta ei ole tegelikult väga portatiivne. Ei ole. No ma ei tea, selles suhtes minu HP Oomen on väga portatiivne muideks. Ta on väike ja muidugi ma mõtlesingi 15 tolli, selles suhtes, et see minu jaoks on 15 tolli läpakaga maksimum, et üle selle ei tohi minna. Sest ongi sellepärast, et mul ei oleks mingi kuradi, ma ei tea, mida kaasas tassideks. Mul on 17 tollist ka, eks meeletu suur raisk. Kes see tegi, Acer tegi selle Tridenti, mis oli mingi tohutult haige suur asi, 17 tolli ja 2 laadijat ja mida kõike veel. Minu vist läheb juba meeletult suureks. Aga selles AP Oomen 15 ta on täpselt optimaalne, ta on piisavalt suur ma jaoks ja ta on piisavalt väike ja ta on kerge või väikesest ta läheb igale poole mahub ära. Ta on hea kaasus võtta. Alienware on peaaegu 4 kilone. Koos laadijaga peaaegu 5. Jah, mu esimene läpakas oli Toshiba mingi 15 tolline, 3-4 ekraaniga muidugi veel. Pentium 4 prosega, lauaarvuti prosega. See oli ikka siuke korralik tükk, mida ikka andis kaasas tassida. Aga minu puhul ongi see, et vaata esiteks oleks hea, et mul oleks kaasas võtta, teiseks on see, et ma saan ühest ruumist teise võtta vaadusel. Ja point on see, et ma ei ole juba üle 10 aasta, muidugi ma lõpetasin 10 aastat tagasi selle lauaarvutit teema ära, et ei ole nagu mõtet. Taha, see kola, see on lihtsalt suur kola, eks see vajab eraldi, eks hunnikus juhtmeid, eks monitori jälle. Ma pigem kasut laptopi, sest see on mobiilne. Ja sellega pole nõus, jah. Ja vähem juhtmeid üldiselt. Ei no üks lauaarvuti kindlasti. Sa lauaarvuti mingid tükke välja vahetad, et sa ei pea tervet masinat välja vahetama. Sa võid isegi laptopi maha müüa. Eelmise ei osta uue. Many of them are still limited in terms of the ports that they've got. They've got only a couple of hybrid ports, and so forth. And they've got truly uninspired keyboards. Ma räägin nagu see, nagu mina, kes ma ostan füüsilisi mänge, eks mängin läbi maha, sinna mu riiulis järjest kõik vedelevad, sest ei viitsi. Vahepeal siin kaks vana läpakad mõtlesin, et ma võtta selle koroonaviiruse raames annan post ja koolile ära, eks. Nad jagasid kool, andis lastele läpakaid kaasa, eks. Vaata, nad saaksid oma õppetööd ja värki särki teha. Mingi mängur läpakaga. No aga nad ei ole tänapäevased enam. Vananenud, eks juba. Ma mõtlesin, jagan ära, aga see jäi ka täpselt selleks mõtteks, et point on see, et
see nõuab mult jälle tööd, eks, et see läpakas puhtaks teha ja teha vähemalt, eks, töökorda nad, eks, saavad oma litsentsid ja värgid saada, eks, teevad ise, eks, seal omal, eks. Aga mina pean omalt poolt ühesõnaga oma datasid ära korjama ja mida iganes veel, eks. See format C teha ja Windows peale panna, see võtab 10 minutit. Ei ole format C, mul on vaadata, mis läbumus seal on. Ma tean, et ühesõnaga, sellepärast, et aeg-ajalt on mingi aastas hiljem tekib, et mul on midagi vaja sealt. Okei, ma tavaliselt mul hoian kindlates kataloogides, eks ju, kõige vajalikumad asjad on niikuinii pilves, aga mul on kindlates kataloogid. Aga jah, siis ma aeg-ajalt kopeerin seda kataloogi ja panen selle aastaarvu juurde, eks ju, selle läpaka nime juurde ja siis ma tõstan neid ühest arvutist teise, rais, uude arvutisse vaatan, holy shit, ruumi juba läinud reisis. Ilves hoitakse vajalike asju. Ikka väike enese petmine käib ja ma kunagi sorteerin ära. Igast läbu ei ole ka mõtet pilve panna. Jah, lihtsalt kõva kätte veel hoidnud, seda palju mõistlik. Seda küll. Vaata, point on see, et ma tegin seda juba enne seda, kui pilve teema nagu teemaks sai, eks. Ja see nõuab maha, tegelikult see ei ole mingi eriline probleem, see nõuab tegelikult lihtsalt maha istumist mingit ühte päeva ja selgeks tegemist struktuuri, eks, mida ära kustutada, mida vaja on, mida kuhugi põlve panna. See on nii kogustav. Päevaga on palju targematki teha, päevaga mängida või... Jah, täpselt. Tegelikult ma peaks pildid ka korda ajama, korralikult ära kategoriseerima. See on õudukas. Muidugi jällegi viska Google'isse, Google sorteerib ise nad ära sul kõik. Nad on Google'is tänapäeval mul, eks. Aga vaata... Aga milles sa leed Google'ist kõik asjad üles? Ja, mul on vaja backupi, ma tahan hoida. See on igatahes mugav küll, jah, kuidas neil pildi otsing toimib. Toimib pildi just siit tänapäeval või? Pilti üles otsida, siis küsid Google'i käest ja Google näitab sulle seda pilti, mida sa tahad. Oled kindel, et see töötab nüüd tänapäeval nüüd või? Pigem jaa. Eriti, kui sul on piltidel on see asukoha andmed on ka juures, siis nagu eriti. Näitab mulle seda asja, mis sealt kohast ja juba nees. Sa mõtled nüüd locationit, aga muul mool ei tööta midagi sul ju? Pildi otsing kui selline toimib ka, kui sa tahad näha mingit pilte, mille peal on mingi konkreetne asi, siis küsida ta üldiselt tunneb ära, eks ta vahel natuke eksitab. Okei, toidu ta tunneb ära, okei, nii. Enamasti, mis iganes asja vaja on. Võta juba kas või see, et Google'i enda... Kui ma kirjutan naked, siis tal leiab tulemus 0. Google enda pildi otsing ju google.comis toimib ka täpselt samamoodi. What's on the other half of the equation? Well, järgmine mõtlema, kui mul vaja midagi otsida, mis ma leian või leian. Okei, birthday peale leidis kõik pildid, kus sünnipäevatort. Juba õigel veel. Võiks olla see variant, ma ei tea, kas on või ei ole. Ma kuule isegi on. Okei, see on hea. Ma siis praegu mõtlesin, et vaata, võiks olla nüüd variant, et vaata, kui ta leidis näiteks birthday cake'i järgi, leiad üles selle asja, mida sa tahad, eks. Ta isegi laseb mul lahti klikkida, näidata neid pilte sealt ümbert. See on muidugi hea. Google teab sinust rohkem, kui sina ise võrd. Facebookist ei hakanud rääkimagi. No nüüd nad ühesõnaga tahavad inimesi sealt ära saada, eks endast. Okei, tahavad maksma panna. Lumi, kas nad leiab lume ülesse? Snow. See küll Snow ei ole. Näitab mulle kassi puu otsus ronimasse. Aga ei, ta isegi näitis see lume ülesse. Vau,
leidis siseruumidest jõuluvana pildid üles. We are going all the way up to the moon, and what we've done AI on kaunis arenenud seal taga vist. Is that we have now added as an option No, crazy. Masinõpe on massiäri ja Google on massi, nii et vähe pole. Nii et. Imagine that, the most powerful GPU on the planet with one of Kuidas on nüüd läpakaid toota jõuavad neid RTX 3070 kiipidega, igal pool mujal nagu on jama. And of course, joining me here on screen today from NVIDIA to talk about how we've put this crazy RTX 3080 läpaka GPU on ju natuke teine, ega ta ei ole ju sul sama, mis on desktopis. Sellele ilmselt ei ole see konkurents nagu nii suur. Thanks, Min, for inviting us to present at your event. Once again, we're excited keegi, vaata, läpakaid ei kasuta keegi selleks kaevandamiseks, sest see ei ole otstarbekas. This time, the all-new Blade 14 powered tahetakse jah, seda neid GPU-sid rääkides seda õppida tegema, jah. Mul nüüd läpakad niimoodi osta, sõnaga läheb liiga kalliks. Mõttetult kalliks. Nad ei ole ka päris nii võimsad, kui need lauamasinate GPU-d, nad on ikkagi piiratud. See 4Gamers või mis ta on siin Eestis mingisugune? Jaa, ma vaatasin seda... Kurat küll, võrdlust, ütle mul see nimi nende. Koldemark. Ma ei muidugi mõelnud seda, aga jah, üslega sa said jah aru, et on nagu benchmark, jah, benchmark, täpselt jah. Nagu küll, täitsa okei, täpselt. Kuskil oli mingi koht oli... Täitsa okei, aga mitte kindlasti üks ühele. No ta näitas, et ta on üle isegi oli. Näitas sealt sellest keskmisest, mis iganes see keskmisest oli, sest ta näitab neid kaarte. Keskmisest mobiilsest. Näitas neid kaarte, eks siis ka need kaartide tehtud teste. Sama kaarti. Läpaka 3080 ei anna sama jõudu välja kui lauarõtti 3080, see ei ole realistlik. Ühesõnaga, nüüd on uus äri idee mõeldi välja, et... Varem või hiljem tuleb sul läpakast, tuleb thermal throttle ette. Ma kusjuures underclockisin oma läpakat. Ongi pigem mõistlik. Et nüüd selle mainimisega seoses, jah, uus äri idee tuli nüüd nagu välja, et nüüd renditakse Lasnamäe kuskil Telliskivi majas jahutatud riiuleid. Et saad oma graafikakaardid sisse panna, saad voolu, maksad renti ja saad mainida. It's not just the world's most powerful 14-inch gaming laptop. Let's talk a little bit about how it's ultra thin. Now, how thin have we gotten it? Well, it's not just ultra thin. It is the world's thinnest 14-inch gaming laptop. Let it sink in. Think about it. I just said viimase laptopi ostuga igati rahul, et CPU on põhimõtteliselt enamus ajast mingi 5% GPU liigub aeg-ajalt 50% peale. Piinad masinad. Muidugi ma ei saa aru, poisil on muidugi ostis omale selle... Mis see veealuse mängu nimi nüüd on? Subnautica valt tal tuli mingi uus mäng välja, uus osa välja. Ja see tõmbas küll läpakal peaaegu kõik maksi täiega ja nii kuumaks, masina täiega kuumaks, katsuda munapraadidega. Panevad täiega töös. Sitasti optimeeritud. Ei, sa mõtled mäng või? Eks ta näeb suhteliselt hea vist välja ka. Seal on jah, mingi hea graafik. Vesi ja füüsika ja kõik need suhted. Ma just vaatasin, mina mõtlesin, et see on mingi siuke indie rämps, eks. Et kuule, come on, ma mängin mingit vingevat mängu, eks, ja mulle ei tõmba niimoodi masinad täiega. Ja siis ta mängib mulle mingit indie rämps. Mida kuradit? We have designed fan blades the width of a human hair. In addition, of course, we are using T6 grade aluminum. Jaa, võt see on hea plaan. Jaa, tehke. Ma olen ühe korra
Ühe korra jah näinud, see oli üks Lenovo läpakas, mida ma läksin suruõhuga puhastama, see oli väga hea plaan. Seal olid ka need ventikalabad olid kõedi paper thin ja see pull läks mulle 20 maksumusest. Sest nad olid koos heatpipe'idega, kaks ventikat olid heatpipe'idega ühes suures kobakas komplektis. Sa rääkisid mulle kunagi seda, jah? Lasid ribadeks need lasin ribadeks. Ma ei ole ammu läpakatega kallal suur õhuga käinud igaks juhuks. Paper thin. No mõtlen jah, ma siiamaani julgesin, see jäi mulle nüüd ka viimaseks korraks. Tavaliselt on siuksed imemisaparaadid ja hari on väga hea vahel. Noh, tead, kes ei viitsis, käid kiirelt õhuga üle nagu tavaliselt, käid küll ja nii oli. Elu õpetab. Noh, mis selle streamiga nüüd hakkis korraks? Korras on siiamaani. Paar korda hakkisin. Hello on muidugi hea mugav. Näotuvastus täitsa toimib. On näed, Wi-Fi 6, väga äge. Wi-Fi 6e isegi lausa. Jaa, Wi-Fi 6 on küll nagu selles mõttes väga welcome tehnoloogia. See peaks nagu igal pool täna sees olema juba. See võiks ju ka arvata, et see on juba vähemalt mingisugune. Välja arvatud Microsoft. 2-3 aastat võiks ikka enam igal pool olla. Ma räägin, võt see on see asi, kus mina aru ei saa sellest Dolby Visionist. Ma ei saa sest aru, sul ei ole fucking Wi-Fi 6 ja sa paned sinna Dolby Visioni. Miks sa seda Wi-Fi 6 sinna ei pannud? Vot see on asi, mida me Xbox Series X-i puhul aru ei saa. Nagu tõsiselt, ma ei saa aru sellest. Wi-Fi 6 peaks olema. Kaabliga konsooli. Aga ikkagi. No põhimõtteliselt jah, konsool on mul ka suht ainukene asi, mis kaabli taga istub. Näe, mul on eks ju kaabliga, ma ei ästnud eks selles. Midagi alla laadida tahan, pean nagu Wi-Fi peale lükkama. See, ütleme, jah, selle vana tüübi Wi-Fi'ga oligi alati see kõige suurem häda, et panid midagi alla tõmbama konsooli peale mängu või mis iganes, et tõmbas eetri kooma niimoodi, et mitte ükski teine seada enam eetrit ei saanud endale. See on ruuteri probleem juba. Ei, see ongi see samane Wi-Fi protokolli probleem pigem, et Wi-Fi 6 nagu jagab eetrit, ei oskab nagu tunneldada nii-öelda teistmoodi. See on tegelikult korralik ruuter, üsõnaga maandab ilusti ära. Üldiselt küll, ja ütleme korralik AC-ruuter võiks küll juba hakkama saama. Et kui me mingist ennist räägime, no okei, see on teine. Aga noh, viisakas AC-ruuter võiks ikka juba hakkama saada. Noh, keskmine netikasutaja täna istub kas Elisa, Telia või Tele2 ruuteri otsas, noh, need ei ole üldjaandes normaalsed. Jah, see Huawei saast. Samas tegelikult peab ütlema, et Huawei on ikka aastatega päris arenenud. No, ütleme, Eestis on ta siiski nagu mitte compatible seade, ehk siis keegi nagu otseselt ei supporti teda. Peale seda skandaali, mis neil nagu oli, et responsive. Ma ei saa sellest, okei, ma saan tegelikult aru, pimedast ma saan aru sellest. Ma muidu ei saa nendest valgustafidest aru. Poisile muidu kulult meeldib, see on igast oma patternid ja mida igast teha sinna. Ei no LED on äge. Muusika järgi kõrdi switchima ka veel panna. Back in flesh or back in CNC aluminum. You can see it's ultra thin. Mul on teli ja see paganama, mis ta nüüd on, jopsüs vaatab mul hetkel menüüst vastu. Aga paista täitsa ära. Mina saan AC2
Oota, mis asi sul mul on? ikkagi enamik asi on. 16.8mm form factor. See viimane Genexis või? Tarkvara uuendusega nimetab ta ennast nüüd järsku Jopsüsiks. Aga karbi peal oli, kurat me viitsi lahe peale vaatama. Genexis on praegu kõige värskem, enne seda oli see on ikka vana kast. Vana oli see Inteno minu mõnest. See on ikka tsipake väiksem reis kui minu oma. Noh, seal sõltub ka kumb sul on, kas sul on see DG200 või DG400. Ei, ma mõtlen see läpaks, mis näitas siin ekraanis. Ei, seda küll. 5 aga ikka. And really quickly to take us through this is the world's most powerful 14-inch gaming laptop. Mõtlesin korraks, et ostan mingisuguse AC ruuteri asemele, aga kuivõrd ta mul nii või naa paketi hinnas. Ja kuivõrd tal on 5 giga AC ja ma vaatasin, et Wi-Fi 6 ruuterid on praegu ikkagi veel suhteliselt kirved. Et ei näin nagu arvamat, et ajab asja tõesti. 12 hours battery life. No kui ta sul rendis on, siis on põhimõtteliselt see, et lähed viskad esinduse uksest sisse. Ma tean, aga lihtsalt point on selles, et hetkel ma ei maksa täist mitte midagi. Ta on mul paketi hinnas. Ma on 500 ühendus. Sest nüüd vist uutel, need päris uued, mis on mis gigabitti peale, selle peale ehitatakse, tulid nüüd mingisugused kuradi. No nii, pange, tehke panus, et palju see asi maksab. 2500 Ladies and gentlemen, the new Razer Blade 14 starts at just $17.99. When is it available? Well, not in 10 years from now. It's available right now today. By the end of this keynote, you can order it. And where can you order it? Well, you can order it online at Razer.com or at any of our global Razer stores. You can check them out. And of course at leading retailers globally. You can check out right away today. Just starting from $17.99. Sul on võib-olla viivitus või? Ta on 800. 1800. Razer Blade 14. The ultimate AMD gaming laptop. Maksin oma asja eest põhimõtteliselt enam-vähem sama palju. So what's next? Selle raha eest võiks ta täitsa osta isegi. Selle raha eest hetkel ei saa nagu väga normaalselt lauarvõtit. Aga ise asi on muidugi see, et jah, katsus Euroopasse aparaat kätte saada selle hinnaga. Eestisse tuleb ta kindlasti 2,5 kilomeetri. Anyway, ma olen enda omaga täitsa rahul. Jah, sest viinamarjad on nii hapud. Ei, ma kaalusin, aga selles vaatama praegu oleks nii hapud, et selles, et kui ma oleksin tol hetkel ostnud, eks ju, taset tol hetkel osta, ma ei viitsin enam oodata, eks ju. Et see siin kuu kaks tagasi, eks ju. Et raha oli olemas kohe. Praegu nii oleks mul midagi teha. Nüüd ma ei plaani, aga järgmised 2 aastat vahetada vähemalt. 2-3 aastat vähemalt. Ma võtsin täna hinnapakkumise siin ühe tuttava laps tahtis mingit, enam-vähem mängitavat arvutit. Ja 11. põlvkonna i5 ja 1660 OC oli kokku mingisugune tonn 200, mis on täiesti ei ole väga mõistlik. Midagi teha ei ole. Mänguarvutis on kallid. Leti hind oli muidugi veel natuke kõrgem. Natuke tunnen inimesi, aga what the hell? Ütleme mänguarvutitel vaadake akute. Siiamaani on see aku kestus on kõige suurem häda. Mul eile veel üle tunni aja taga ei kesta. Tõsiselt mänguläpakad. Your laptop, it charges up to 4 devices simultaneously. That's how powerful, that's how insane this product is. This is the Razer GAN charger, USB-C. Mul on ka see aku on seal ikka paras kabakas. Truly compact power. Here's the side profile. Aga ta ei kesta sellegi poole. You can see the 4 ports, 2 USB-Cs and 12 tundi kestab see. Truly compact power. What? And here's a perspective shot. Truly,
We've designed this so that this is the perfect charger that you can buy. Unerežiimis, It jah? allows you faster charging up to 4 devices. It's mobile and travel ready with global adapter plugs. Nojah, see, mida sa, kui sa jah mingid mängid ühesõnaga paned, ühesõnaga kõik makstakse, siis ta ilmselt jah 12 tundi vastu ei pea, eks. Ma ei olegi kusjuures endale testi teinud, et ühesõnaga mingi õhtul ära testima, ühesõnaga poiss ühesõnaga oma seda Subnauticat mängib, ühesõnaga, et võtma aku tagant ära vaatama, millal ta kisa tegema hakkab. Windows laptops like the Dell XPS, tablets, smartphones, mitu tundi ta vastu peab, sest see on mul ka mingi 11 tundi peaks vastu pidama. Kusjuures teine häda, mis ma olen tähele pannud Alienware'il algusest peale, et hakkad mängima midagi, siis ta tegelikult peale mängusessiooni lõppu ei ole aku enam 100%, vaid on mingi 96-95, et ta nagu näripakud ka veel lisaks sellele, et sul juhe järgi. Kui sa nüüd räägid läpaka akudest, siis sa oled lasknud by default peale panna akus säästvuse programmi, siis see ongi normaalselt, nii peabki olema. See kõik on õige. Kui ei ole sul seda peal, siis mina soovitan alati peale panna seda. See on abiks, aitab su aku keskusele abi. Vana nali, et liitiumioonile ei meeldi 100% peal olla, et teda ongi parem hoida mingis 95. Pigem mis ma mõtlesin oli see, et mängimise ajal ma sain aru, et ta läheb vähemaks. Sest ta ei lae sul kogu aeg, ta lasebki vahepeal tühjemaks. Ja see on väga õige lähenemine. Aga ükskord on mul seda akut vahetatud juba, sest Delli tüüpiline probleem, akut lähevad punni. Ütleme enam rohkem LED ühele monitorile panna ei saa. See tuletab mulle meelde, et ma uuel läpakal ei olegi seda peale pannud. Vaatama, et selle aku osa ka üle vaatama. And we've worked really closely together with THX, specifically with the gentleman, Eric Gemmer, who's got decades of experience in making sure that he certifies the very best displays in the market. And joining me on screen here today is Eric, talking a little bit about our partnership. Hi there. Ei räägi ma mingist partnershipist, mis jutustad? I'm pleased to announce that THX has certified its first ever gaming PC monitor. The newly refreshed Razer monitor küll ilus ei ole. If you don't know, become THX monitor like the Razer Raptor must pass 400 different tests run by the certification team and me. The THX certification process makes sure that the screen in question will perform remarkably well, and our testing process includes ensuring panels are lit consistently, colors are accurate, and the image is pristine and clear. The result is a stunningly good screen that is good for fast-paced gameplay and other challenging scenarios. More importantly, THX certification plus the Razer Raptor's fast refresh rate of 165 Hz and 1 millisecond response time means the screen will keep with your superhuman reflexes. If you're a creator, the THX certified screens like the Raptor have the added benefit of being a great option for color grading. If you've ever worked on an artistic endeavor and the colors you see look off compared to other screens, don't worry. THX's certified screens and our exacting attention to detail means the Razer Raptor 27 serves as a benchmark for color accuracy, so your next project will look true to your artistic vision. If the Razer Raptor is your main entertainment screen, you're in luck, because like all THX certified screens, the Razer Raptor 27 includes our renowned THX Cinema mode. When it comes time to enjoy your favorite blockbuster movie or TV shows, it'll look spectacular and pixel perfect by correcting for color, brightness, grayscale, and removing any excessive and unwanted video processing. Across the board, the Razer Raptor 27 is a superb entertainment screen, and we hope you enjoy the quality THX certification brings to the new Razer Raptor 27. Razeri videos vend kalibreerib vanadelli läpkaga Lätit jõud, mis ta oli 74 seeria äkki või? So that's Eric, who's had decades and decades of experience in terms of making sure that the very best displays in the world are certified in accordance to THX's
highest standards. And I'd like to talk a little bit about the new Razer Raptor 27. Ega see on suhteliselt savi, mis aparaadi selle Spectra taha paneme, eks ju, et su Spectra korralik. It's got a unique 90-degree tilt that you can flex it and have it positioned any way you like it. And it's got lots and lots and lots of ports. It's got a beautiful integrated cable management. It's truly unique. You can see it from the rear. And when you touch the back of the new Razer Raptor 27, it's got a beautiful textured fabric backing. Now the display is optimized in terms of software. We've had optimized gaming modes as well as immersive cinema modes. Miks sul on vaja kunagi monitori sellisesse positsiooni panna? It's integrated with Razer Chroma RGB, so it fits the entire Chroma RGB family. Aga hea on teada, et sa saad. Largest RGB platform, you can rest assured. Minul küll on vaja. The new Razer Raptor will fit. See on ainukene teine hea siga laptopide puhul, et saad panna. Ma mõtlen just nagu monitorile, et ainukene variant, mis ma välja suudan mõelda, on cable management. Vaata, kui sa alguses tead, monitori taha nagu väärakased kaablid panna. And this is also backward compatible with the previous Razer Raptor 27. And of course, the mounts are sold separately. And I thought I'd share a little picture of how a triple monitor. Sa oled näinud nende gaming voodid, eks ju? Beautiful. Ära hakka, issand jumal. See on nagu mingi haigus juba. A video that we've put together for the new Razer Raptor 27. And here you go. Sa saad osta Razeri jala veel eraldi. Ja see jalg maksab veel 1000 euri. Aga näe, nüüd on see, et nüüd sa ei pea ostma mingid kallis gaming voodid. Sa kasutad olemused voodid sinna. Ja kui tõmbad kuskilt sealt laua kõrvalt selle ja siis sa võid osta Razeri laua. Ja see Razeri laud maksab ka 2000 euri. Laud ei maksa. See logo seal peal maksab. Ja meie rohelised kaablid, tead kui head need on ja need maksavad ka 30 euri tükk. Arvad, et saab 30 kätte juba. Seal on see kahtlustel, et need võivad rohkem kõigi maksta. It's a beautiful monitor. Let's turn it around so people can see the võib-olla nendega saab ka Chroma kaasa. Cable management. As you can see, it's got a truly unique. Ma hakkan vaatama seda, et oma kaablid välja vaatama. Õige. Muidugi võta need Razeri omand on siit head. And one of the things that we've updated, the new Raptor 27 kohe tunne, et pilt läheb palju paremaks. Ja mul on tõesti meeldib, mul on siin nii HDMI kui võrgukaablid on veel mingid kõrdi siin kuskil kasutatud erinevate asjadega erinevaid vanu. See on sama jutt nagu see kuskil kuradi Euronixis kuulas, kuidas telekasektsioonis vennad räägivad, ei, gold-plated HDMI peab olema, raudselt peab olema, signaal on sitaks parem, mis siis, et see bitid läbi lähevad, savi. Gold-plated, ma olen näinud, kuidas müüdi kuradi, ma olen näinud gold-plated Toslink kaablit müügil. Ma vaatasin, kallid inimesed. Ma vaatasin, et seal oli 5 tärni hinnanguid ja puha, toid, kurat, nii hea. And it's got this really clean, ultra clean cable management. See parem, oksutöörub vähem kui mõni mingi sitt. Erik, sa tead, mis Toslink on? Toslink on optiline kaabel. Täpselt nii. Seal ei ole sellest kullast mitte kõige absoluutselt vähematki kasu. Sa lased valgus sealt. Ei lihtsalt see gold-plated nagu digitaalsele signaalile on nagu nii ajuvaba, lihtsalt ma ei saa aru, mida kuradit. Ja ma räägin, sul on see üldiselt on see, et ta ei hakka sulle roostetama niimoodi. Miks sul üldse toa tingimustes mingi asi roostetama peaks? Ja vot, sa ei taha teada. Toa tingimustes hakkab muideks väga hästi roostetama. Eriti kui vähegi soojamatesse kliimasse läheda.
vähegi soojamasse kliimasse lähed, sa hakkad niiskusega kaklema. Jaa, aga sul pidi ju sitem kliima olema kui meil ju. Miks mul sitem kliima on kui teile? Siirimaal ei olnud see, et aasta või päeva jooksul näed kõik aasta ajad ära. Seda küll, aga see ei tähenda, et sitem kliima on ju. Meil on soe, meil on aastaringselt soe. Normaalne talv on alla +5 ei kuku. Kurat, ma ei tea, kas see on hea või ei ole. Selles mõttes ma nagu talve tahaks kõrguseks. See on hea. Mida vanemaks saad, seda paremaks läheb. See on võib-olla see teema, et kuna ma selline autofriik olen, siis jah, võib-olla visatakse soola vähem maa. Ping us anytime because we listen to all the feedback for gamers by gamers. Aga siin on ka +5-ga annab põhimõtteliselt tsikliga sõita. Aga siin on ka, kus see on väga tihti väga mõnus, aga on igal pool oma niiskusega probleemid. Aga veel hullem, aga mine Hispaaniasse, seal on veel hullem risk. So, what kind of updates can we give? Well, when the pandemic first started, we converted one of our nagu inimesele müüakse nagu telekas, siis sa pead raudselt võtma 3 pleitud kaapli. Miks ma ei tea? Kuulge, olgu. Mulle tänast saiti. Oli tore, olge tublid. Davai, tšau. And we continue to do that. High quality surgical masks meeting the very best standards. And what we've done is that we've taken the learnings from that, the engineering, the design. Pikalt läks neil, ma mõtlen, et see on ka neil pool tundi. Siia maani veel mõeldistavad. Kõigepealt nad põhilise reklaamisid juba ära. Kurat, 1800 sellise läpaka ees käib, see on rõõm. Jumalast hea hindi sellest. Ühesõnaga maskid ikka, loomulikult maskid. Ütleme jah, see... Aga kusjuures see süke mask on juba, näeb juba ägedam välja. Muidugi kinnitus on jurare seal taga jälle ümber kõrvade. Lõpetage ära see ümber kõrvade. Sellega on see teema, et siis kui lõpuks enam maski kandma ei pea, siis paned maski kukla taha, et tõmbab kõrvad paika tagasi. Aga kas nad siis nagu panustavad selle peale praegu, et see 3. laine kindlasti tuleb ja siis meil on nagu kroomamaskid? Siukse maski ma võin poisil osta küll kooli. Miks see suuvalgus saaks peab olema? What the hell? Aga jälle oleks hea, kui seal oleks ümber pea oleks strap. Surgical masks was the sustainability of the surgical masks. Well, Project Hazel has got a reusable mask design, and every single filter lasts 3 times longer than single-use surgical masks. And what I'm really proud to say is that every filter uses 80% less material than traditional surgical masks. Siin tekib jälle kohe see teema, et kui paindlik ta erinevate näokujudega on, et minusugune siuke ambaal näiteks ilmselt ei pane seda ette. If you can't wait to try Project Hazel out, we've got something really special for all of you. You can try the Project Hazel filter online and see how it looks on your face. You can check it out on Instagram, check out Razer, and here's a quick video to show how you can use the Project Hazel filter on Insta. Saad proovida. See on nagu hästi sitt äri selles mõttes, et nagu ilmselt kaob üks hetk lihtsalt ära ja siis sa toodad. Ära sa märgi selles mõttes, et ma kardan, et see bullshit võib siin pikalt kesta. Ma väga loodan, et sügisel lükatakse vaiba all ära, tehakse nägu, et kõik on korras. Muidu on perse, muidu on tõsiselt perse.
no huumorinurk on see, et ma pole veel, vähemalt perega pole veel kordagi haige olnud. Koroonas veel eriti ja maski nii palju kui nõutud on, ma olen kandnud. Aga ütleme suures pildis vaktsiini ma veel täna saanud ei ole. Üldiselt me üritame maski mitte kanda, poisid nagu muidugi koolis peavad. Okei, nüüd ühesõnaga väiksemaga see on muidugi tehtud, et ta kannab visiiri, sest ta ei saa maski kanda. Ei no, siin on jälle see teema, et kas sa nagu tahad selle kuradi turvamehega seal kaklema minna või mitte. Poes on mõistlik ette panna. Eestis oli neid näiteid päris mitu, kus kuskil Rokalmaares mingi vend läks turvadega seal kähmema. Minu jaoks oli nii üllatav alati see, et see kähmem ja see on savi. Aga kui sul on vaja 3 suurt venda, et üks väike tüüp maha suruda, siis tekib küsimus, kuradi turvamees on. Kui sa ei saa sellest maski teemast üldse aru, siis on uuringud, et maski ei aita, Ja siis me teame seda, et keskmine inimene, kuidas keskmine inimene maski kannab, eks. Kuule, see Sky News tegi uuringuid, kus inimesed kasutasid korduvkasutada ka neid ühekordselt kasutatud maske. Kuid nad kasutasid seda sama maski, mida tegelikult tohiks sealt ühe korra kasutada. Nad kasutasid kuid järjest seda. Ei tea küll, miks nendes riikides koheselt peale maskikohustust, kus see maskikohustus tekkis, koheselt nädalate pärast number kasvama hakkas. Ei tea küll, miks. Sest kui sa ikka ringi käid ja seda sitta sinna maski peale kogud, siis oma kätega katsud seda ja siis seda igale poole laiali hõrd oma näole ja igale poole mujale. Küll sa siis ka haigeks jääd. Ei, seda muidugi. Ma olen täiesti nõus. Uuringud kinnitavad. Ideaalsetes tingimustes, kontrollitud kasutuse puhul on maskist kasu. Jah, aga maskist ei ole kasu siis, nii nagu inimesed seda kasutavad. Sellel on täiesti mõttetu pointless. Parem ära kasutada seda maski. Ära parem kasutada. No seal on pigem see teema, et ka nii need korduv kasutatavad maskid ei ole ka ju selles mõttes päevakindlad. Ta on korrakindel. Ehk siis korra panete ette ja siis justkui peaksid nagu jälle kuskile peaksid minema viskama, aga seda ei tohi tavalisse prügikasti visata, see on meditsiiniline jääde. Aga kuhu seda jälle visatakse? Maha. See oligi see, et kui kunagi oli suur probleem, et ära suitsu konisi maha loobi. Oi, tädi eputab oma läpakaga raisk. Oi, ta läputab oma läpakaga. Ei, see läpakas näeb hea välja raisk. See näeb väga hea välja raisk. See on ilus, jah. Need on nagu selles mõttes nagu tagasihoidlikult ilus. Spatial audio. I mean, that's amazing. 100%. Yeah, I give PC gaming a lot of trouble, but I do play that SWTOR. That sweater out there, that Star Wars The Old Republic, and yeah, I like to take that on the road. Wow. Okay, now I'm a Sith, Taylor Sith, no big deal. Wow, that joke. Nendel on magnetic charger. Taylor Sith? Yeah. I absolutely love that, actually. Thank you. I would be a Sith, too. Did you see? Yesterday, I thought I had very Sith Lord vibes. Jah, aga okki-pokki. Paneme selle ainult kinni. On ilus läpakas. Isegi raha küsitakse selle eest täitsa mõistlikku hinda. Kõik, mis alla 2000 on, ühesõnaga siukse läpaka eest on väga hästi saadud. Ma arvan küll, paina. Aga jah, tundub, et selle läpakaga võib putule joone alla tõmmata. Mis meil järgmine on üldse? They 100% stuck to the agenda on that. Nintendo. So we talked about Nintendo. Seda vaatan ka. Hakkab järgmine. Hakkab homme. Aga jah, Capcom oli jah, siuke nukker. Jah, Capcom oli siit. Take Two oli full prügi ja sellest